Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos installeerin ma AutoCAD 2016 versiooni esimest korda. Ma eeldan, et sa oled eelnevalt alla laadinud installeerimiseks vajalikud failid kas siis enda Autodeski kontolt manage.autodesk.com või juhul kui sa oled installeerimas näiteks prooviversiooni, siis leiad ka vastava käivitusfaili autodesk.com veebilehelt ja siis AutoCAD toote alt. Mina eelistan seda varianti, kus ma olen eelnevalt kõik installeerimiseks vajalikud failid endale alla laadinud. Seetõttu ma peaksin nägema enam-vähem sellist pilti, kus mul on siis alamkataloogid ja lisaks ka setup. Nii et me räägime siis veel kord AutoCAD 2016 64-bitisest versioonist. Seega ma käivitan setup.exest nüüd installeerimise. Mõne hetke pärast peaksin ma nägema juba valikuid installeerimise jätkamiseks. No, siin ei ole olulisi erinevusi varasemate versioonidega. Endiselt on mul võimalik kohe jätkata põhitarkvara, ehk siis AutoCAD installeerimisega, klikkides nupul Install, kuid juhul kui ma peaksin vastutama mitme erineva installeerimise eest erinevatesse arvutitesse, on mul olnud ajast aega ka võimalik teha tõmmist Create Deployment või installeerida lisatöövahendeid. Siin Install Tools and Utilities, kui ma selle peale teen kliki, siis on juba tuttavad valikud ka siin. Ehk siis näiteks võrgulitsentsi haldustarkvara, Network License Manager, lisaks ka erinevad haldustöövahendid, nagu Autodesk CAD Manager Tools ja Autodesk Content Service on mul eelnevast versioonist juba installeeritud, kuid võimaldab see siis jagada erinevate tarkvarade vahel Autodesk Design Info. Nii et siit ma lähen hetkel tagasi, klikin nupul Back. Enne kui ma klikin veel Install nupul, ma panen endiselt tähele ka seda, et siin all vasakus servas on mul võimalus klikkida lingil Installation Help, mis siis kuvab mulle lisainfot, juhul kui peaksin jääma hätta installeerimisega. Teen brauseri akna korraks väiksemaks. Mul on ka System Requirements, kus ma näen võimalike nõudeid riistvarale, mida siis antud versioon eeldab, ja on ka lisainfot kuvav link readme. Endega tasub põgusalt tutvust teha, enne kui installeerimise juurde asuda. Seejärel juba klikin Install nupul, saan seejärel tutvuda litsentsi tingimustega, nõustuda nendega I accept ja seejärel Next. Seejärel saan valida, kas ma soovin installeerida üksiklitsentsina, standalone või võrgulitsentsina, network, hetkel jääb standalone, ja ka seda, kas ma soovin seda tarkvara installeerida hetkel prooviversioonina või on mul juba litsentsi info olemas ja võiksin selle kohe ka siia sisestada. Aga litsentsi infot on mul võimalik ka hiljem sisestada, mis tõttu ma jään praegu prooviversiooni variandi juurde. Seejärel jälle klikin nupul Next. Seejärel kuvatakse mulle juba valikud, mida täpsemalt soovin installeerida. No, eks põhiasi on ikkagi Autodesk AutoCAD 2016. Selle ees on linnukene, mis tähendab, et jah, olen installeerimiseks selle valinud. Teen siin peal kliki ja ma näen, millised lisavalikud seaded, appid veel installeeritakse. Üldjuhul ma soovitan need kõik siin valida, need ei võta oluliselt ressurssi või ruumi, nendest täpsemalt juba edasistes videotes. Kui natuke allapoole kerida, siis Installation Type saan valida siin Typical või Custom, üldjuhul Typical sobib. Ma soovitan kindlasti valida ka Express Tools, on ajast aega olnud siin eraldi valikuna. Ja seejärel on ka võimalus lisada desktopi peale ikoon, nii et ka see on soovitav vähemasti esmase installeerimise käigus valida. Teen uuesti sellel AutoCAD 2016 peale kliki, siis see suletakse. Ma näen, et mul on võimalus siit ka installeerida Recap. Recap on punkti pilvede töötlustarkvara, mis siis võimaldab ette valmistada näiteks laser mõõdistus andmestikku selleks, et seda siis mõnda teise Autodesk tarkvarasse sisse võtta, seda ka siis näiteks AutoCAD-i. Nii et jällegi soovitan ka selle jätta sisse. See Recap tarkvara on olnud ka olemas varasemates versioonides, küll ta ei ole sisaldunud siis AutoCAD-i põhi installeerimises. Lisaks on ka A360 desktop, mis on mõeldud Autodeski veebiteenuste kasutamiseks. Muuhulgas näiteks võimaldab see mul jooniseid ka salvestada enda veebikontole, selleks, et disaini infot lihtsamini jagada ja ka teiste osapooltega koos töötada. Jällegi soovitan ka selle jätta valituks, et kas või põgusalt tutvust teha selle võimalustega. Mul on võimalik panna ka Installation Pass rajale, kuhu täpsemalt ma soovin tarkvara installeerida. Mina hetkel jään siin vaikimisi raja peale. Ma näen ka seda siis, kui palju kõvakette ruumi
ruumi antud juhul vajatakse selle tarkvara installeerimiseks disk space ja seejärel võin juba klikkida nupul install. Ma panen tähele, et installeerimine koosneb erinevatest etappidest. Hetkel on mul siin neid 16 tükki. Et 16 jagunevad lihtsalt alamkomponentide installeerimiseks ja üks on nendest ka siis AutoCAD 2016 põhiinstallatsioon. Nüüd ei jää muud üle kui lihtsalt oodata installeerimise lõpuni, et seejärel juba proovida ka tarkvara esimest korda käivitada. Ja kui installeerimine on lõpule viidud, siis me näeme ka kokkuvõtet, kas ja milliste komponentide installeerimine õnnestus või juhul kui tekkis probleeme mõne komponendi installeerimisega, siis kuvatakse ka see info. Hetkel ma näen, et kõikide komponentide ees on roheline linnukene ja põhiosas siis ka Autodesk AutoCAD 2016 on installeeritud. Klikin seejärel nupul Finish. Mulle võidakse kuvada, et ma pean tegema süsteemile restarti selleks, et konfiguratsiooni saaks lõpule viia. Üldine soovitus on, et juhul kui see teavitus ette lisatakse, siis ka see restart teha. Peale installeerimist näen ma enda töölaual siis lähtuvalt valitud komponentidest lisaikoone, muuhulgas ka AutoCAD 2016, aga antud installeerimise käigus sai valitud ka punktipilve töötlustarkvara Recap ning lisaks ka veebiteenuse tarkvara A360. Hetkel keskendume mõistagi AutoCADi tarkvarale, mistõttu käivitan ma AutoCAD 2016 tarkvara esimest korda. Teen topeltklõpsu. Toimub tarkvara esmakäivitus. Mulle võidakse kuvada järgmine teave, kus mul palutakse sisse logida enda Autodeski kontole või juhul kui mul seda ei ole, siis ma peaksin selle looma. Hetkel minul on see täiesti olemas. Sihestan enda konto andmed ja klikin nupul Sign in. Ja nüüd juba Continue. Kuna installeerimise käigus ma ei sisestanud seerianumbrit, siis on mul võimalus tarkvara aktiveerida siin aknas või jätkata prooviversiooniga. Hetkel ma seda ka teen, nii et klikin nupul Continue Trial. Sellega olen AutoCAD 2016 kasutajaliidese edukalt käivitanud ja järgnevates videotes jääb üle vaid tutvuda nende uute omadustega, mida siis AutoCADi 2016 platvorm meile pakub.